Mae'r wen yn deud y cyfan, sioe Sir Gar, mae mor braf ar ddiwedd y sioe fel hyn I gael cwmni'r llys genhades a gyda Mr a Mrs Brian Jones, Helen a Brian yn fyn llywydd y sir nawr. Sut sioe ydy hon wedi bod o'ch safbwynt chi? Alla beth yw eithaf chi mewn geirio y bleser wedi gael mwynhad, cwrdd â ffrindiau a holl pethau, a holl hymrywiaeth a pethau mas a cwrdd â ffrindiau. Wel, pedwar diwrnod o llawn hwyl. Achos chi wedi gweld pob twll a chornel o'r maes, mae pob cystadleuaeth. Chi wedi gweld y sioe o ryw ongl newydd, siŵr o fod? Wedi gweld y gwir, achos o'n I cael reid yn car trwy'n, chwad o bob dydd, o'n I weld pethau, o'n I wedi weld o blaen, fi wedi bod ma sawl blwyddyn yn dod i'r sioe yn gyson, ond fi wedi weld lot o bethau, o'n I wedi gwybod bod nhw'n gael yma. Fi'n siŵr eich bod chi. Beth am bobl Sir Gar wedyn? Maen nhw wedi bod mor gefnogol ac yn brysur iawn o amgylch y lleir wythnos hon. Oeddo, fi yn bach yn cymeriad hwn, personol, chwa, maen nhw wedi ymateb i'r galwad i helpu, chwa, dim ond i gyfrddin, i Gymru, i fel bod ni'n gallu busoddi yn y lle, yn well cyfrestiadau i roi hwpydd i mynd yn well to. Ac ar wahan i bobl Sir Gar, maen nhw ddwy ddynes bwysig wedi bod yn eich bywyd chi'r wythnos hon yn does? Oes. Wel, I gweud, ni wedi gwahanu cwbl oriau nawr y cymarn, ond ni wedi dod yn digli bod ni'n nawr y cymarn am prydau bwyd a nos, fel. O, Helen a Georgina, yn fan hyn. Have you enjoyed this week? Wythnos dda? Oh, it's been simply amazing, amazing time. Yes, we've had a fantastic time. Diolch yn fawr, yeah, brilliant. Arferchog. Ac os gael I ddeud, chi gyd, mae pobl sy'n merched Sir Gar, ewch chi di edrych yn smart wythnos yma. Le, cyd I ddim meddwl faint o gyfarfodydd sy'n wedi bod yn cynllunio, mae'ch hetiau chi wedi bod yn anhygoel. Odi, mae Lan Loft wedi bod tu ôl y dillad ac hefyd Victoria Hats a mae rai wahanol gyda Mrs Jones, ond na, heb law reina, byddwn ni ddim gallu bod yn edrych mor wych. Wel, ydych chi wedi edrych yn wych drwy'r wythnos, ond ar ben hynny, sut wythnos I wedi bod drwy'ch llygad chi fel llys gynhades? Byddai'n wythnos byddai byth yn anghofio, a fi'n diolchgar i'r pwllgor sigar yn rhoi y cyfle I fi cael. Fel merch o Sir Benfro'n wreiddiol? Oedd merch o Sir Benfro, so dim jyst ni wedi cael sawl sir yn cyfnogi ni wedyn, so ni wedi cael mwy yn dod. Ond fel fi'n gweud o blaen, fi'n byw yn y sir, mae plant gyda fi, mae fusnes yn y sir, a fi wedi bod yma, a fi'n teimlo ers cael y swydd hyn, fyddwn ni gallu gwneud lot fwy yn y sir a gweithio gyda pobl yn y cymuned. Ac ydy'n wir eich bod chi pan oeddech chi'n ferch fach wedi breuddwydio? Bysa chi'n cael bod yn llys gynhades? Mae hynny'n wir. Fi wedi bod yma ers merch bach gyda mam a dad gwylion haf. Oedd e, o dad pallu menyn ma'n arall a fi wedi edrych lan at y swydd. A nawr gallai gweud fi wedi cael y cyfle I wneud ni. Ac wedi gwneud hynny gyda graen ac urddas hefyd, mae'n rhaid dweud. I gloi te, Brian, mae'na lot fawr o godi arian a chynilo wedi bod yn does yn ystod y cyfnod yma o baratoi. Unrhyw syniad bellach chi, beth ydy'r swm a sut bydd yr arian yn cael ei wario? Ie, wedi gwybod yn swyddogol drwy'r flwyddyn. Ie, ar ddiwedd y ffair eia felly, ie. Ie, gyda hwn gwybod yn yr un gynharach. Ni'n tipyn bach dros 300,000 nawr mor belled. A gawn ni weld, mae lot o digwyddiadau rhwng nawr a Nadolig. Mae mwy ddod eto. O, sos, mae rhywbeth. Mae dom a chi wedi bod yn taflu Wellingtons, chi wedi bod yn bob math o bethau. Chi wedi torri record, y Guinness Book of Records. Ie, a mae rhaid I wedi o'ch un person yn wedig am hwnnw. Cofio, enw efe yw Quack Back, o Meirion. A diolch iddo fi am hwnna. A chwad, fe gododd hwn enghraifft I chi, dros byddu wek neu 7,000 y dornod ni. Ond mae pawb wedi dod I helpu'r achos. Ac ydy'n wir, mae rhywun yn deitha I Deryn Bach yn deitha I Brian eich bod chi wedi bod ym mhob achlysur codi arian ar hyd y daith. Yn golwg I si wedna fe. Na, chi di mwynhau. O, mwy afrif wedi bod yna. Dwy waith am eill un oswedd. Ond dyma ni dangos parch nôr i'r bobl sy'n dangos siw gyda'r parch I fi we. A dwi'n gwybod eich bod chi'n awyddus hefyd i'r wlad a'r dref o pawb yn deall I gilydd ymwell ac yn dod ynghyd felly. Fe wnaethon ni wythnos I disarn fatha beth o'n I mewn i'r dre'r parc y fyrdyn a'r ymateb wedi bod mor naw. Yng Nghaerfyrddin oedd hyn wedyn? Yng Parc y Fyrdyn. A fi'n credu mae eisiau gael y cysylltiad yna'n gryfach bod y dre'n gyfarwydd a ni'n gwybod beth sy'n mynd yn y cymwlad. Ni'n mor dibynnol ar ein gilydd. Ond mae'r sioe, mae maes y sioe yn fan lle mae'r ddau fyd yn cyfarfod, yn dydi? Pobl y wlad a phobl y dre yn dod yma.
Odi. Mae'n un yn byl, odi, mae hwn hawl, hanaf rhan lan trwy Gymru yna fe. Mm. Ond mae'n sy'n dod, bobl dim cysylltiad ar amaethyddiad, dim siow dim ond i amaethyddiad, yw e, i bawb am y siwr gymryd amrywiaeth e. Oes. Mewn brawddeg te? Pob oedran, ie, mae rhywbeth i bawb, mae'n dych chi'n hollol iawn. Mewn brawddeg, siw byddwch chi'n disgrifio'r sioe yma, Brian? Amser gorau'n fywyd. Ardderchog. Wel, diolch i chi am fod yn llywydd ac yn dîm o'r dda ar ans i'r gân. Gewch chi gyfle i eistedd lawr ac ymlacio falle chydig bach ar ôl hyn. Er, dych chi ddim yn ddyn sydd yn ymlacio chwaith llawer nag dych chi, Brian? O, na, mae rhaid mi cadw fynd. Cadw fynd! O'r gorau. Wel, cadwch fynd a diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i ti.